Vale, en los comandos si ponéis exclamación directo os sale el PC que... O sea, el PC de Illo Juan que tendrá. Y así pues, si alguien lo quiere ver o lo que sea, pues ahí lo tiene. Si lo llevas en persona, pues no sé. O sea, no sé por qué suena tanto su PC, pero bueno, ya lo veremos. A ver, así... A grandes rasgos, ¿vale? Me dijo claramente, no quiero movidas, o sea, quiero que funcione y ya está. Entonces a mí cuando me dicen, quiero que funcione y ya está, y textualmente me dijo, me la pela el diseño, quiero que funcione. Entonces cuando te dicen eso, aire. O sea, disipación por aire, que es como lo que tiene. Tiene un Noctua NH15. El silencio era importante. Y gracias por ese Prime, Alvar94. Entonces, como era importante, el silencio es lo que ha primado en el montaje. Silencio y también, claro, del silencio tiene que estar ligado las temperaturas, porque de nada te sirve poner algo muy silencioso pero luego tapar toda la caja. Tiene una 3080 de mi colección privada de stock, que la utilizo para este tipo de montajes. También tiene 32 GB de memoria RAM. Ventiladores de Be Quiet. Estos ventiladores echan bastante tela. Ahora mismo le he puesto la curva de ventilación bastante suave. Está muy suave. Bueno, también tiene los cables, que lo he dejado ahí bonito. Todo súper ordenado. La fuente de 750 vatios. Más que de sobra. Si lo hubiera metido una 3090, pues de sobra. O igual sí, ¿te imaginas? Estaría guapo, ¿eh? Jugando al Rust y hago overclock. Igual llego a su casa, veo sus ventiladores y me dice, no, es que sonaba mucho y los tiene al 100%. Yo qué sé, puede ser, ¿eh? ¿Te imaginas? Y yo, a ver, entonces claro que te suene, ¿no? ¿Le vas a hacer algo de modding en la caja o el play de la GPU? No voy a hacer nada. O sea, ha sido de los montajes más rápidos que he hecho, porque lo necesitaba para allá. O sea, sudaba, o sea, me lo dijo textualmente. Yo le pregunté, ¿te la suda la estética? Y dice, sí, me la suda la estética. Pues ya está. Tampoco es cuestión de coger y lanzarle los componentes dentro del ordenador y que según entren, pues venga ya. Tampoco es eso. Pero cuando me dicen me la suda la estética, pues el mod lo dejo aparte y me centro siempre en funcionalidad por aire, para que no se tenga que preocupar. O sea que por muy asqueroso que tenga el PC en un futuro, que no pete y ya está, y que funcione. Entonces eso es lo que vamos a ver hoy, ¿vale? Vale, vamos a empezar abriendo aquí el Ryzen Master. Pero vamos a empezar realmente en la BIOS, el origen de todo, lo que tiene. Vale, 5900X, está en el perfil 1, ya le he dejado puesto aquí la RAM, en los ajustes de overclock. Vale, el FDLK, uy, aquí, esto está mal, hay que ponerlo en 1600, que tenga que coincidir con la velocidad de la RAM. Ahí. Y ahora llegará alguien y dirá, pero si la RAM es a 3200, ¿por qué pones el FDLK 1600? No, la RAM es 1600. Lo que pasa es que en cada ciclo de reloj la RAM envía dos datos. Entonces por eso es 3200, la velocidad real. Pero la del reloj es 1600. De ahí viene lo de DDR, Double Data Rate. Siempre lo repito. Tenemos aquí lo de los ventiladores, ¿vale? O sea, para que os fijéis la velocidad, que es la velocidad rata. O sea, lo he puesto en modo rata. Si hubiera un modo rata, ese sería yo. Mira, estamos en esta ventilación para que lo tengáis en cuenta durante todas las pruebas, ¿vale? Lo vamos a dejar ahí, ¿vale? Por eso digo que si aguanta estas velocidades, ¿habrá vídeo en el canal? Sí, habrá vídeo, no os preocupéis. En estas velocidades va a pasar todas las pruebas, no lo voy a cambiar. O sea, está en modo configuración súper rata. ¿Vale? Pero rata. Todos saben un PC para Twitch, pero sigue sin silla. Tengo la silla, tío, pero me paso muchas horas al día sentado. Prefiero estar de pie, que estoy a gusto. La velocidad más alta que tenemos es un 50% cuando llega al 82, ¿vale? Entonces es muy conservador la velocidad que tenemos de los ventiladores. Bueno, aquí tengo conectado otro ventilador, pero no hay ninguna bomba ni nada, para que veáis. System 1, System 2, System 4, ¿vale? Están todos ahí, más o menos. 3080 de gráfica, sí, tiene una 3080, chicos. Con el modo rata que ganas, menos ruido. Claro, o sea, ganas menos ruido porque al final de lo que se trata es de montarle el PC pueda conseguir lo que ahora mismo no tiene. ¿Y qué no tiene? Silencio. Entonces, como no tiene silencio, pues vamos a conseguir meterle silencio, ¿no? Vale, vamos a activar primero MSI Afterburner. A ver, vamos a probar primero el Rust, que ahora están todos jugando al Rust, ¿no? Pero pruebas en la CPU, ¿vale? Porque esto es muy importante, la CPU. La CPU no va a ser algo que lo utilice a full, ¿vale? Entonces tiene muchísimo margen.
Entonces, tenemos aquí Cinebench. Vamos a meterle caña. Ahora estamos de normal. ¿Le vas a hacer underball? Sí, porque realmente lo que él demanda... O sea, yo me he centrado en sus requisitos. Sus requisitos son: quiero silencio y quiero que no se caliente, punto. Ya está. Y quiero que no me dé tirones. No te da malas temperaturas teniendo en cuenta que está en nuestro modo rata, ¿vale? O sea que hay que tenerlo en cuenta. Tenemos 31,2, ¿vale? Y si te fijas aquí, 4,9, 4,9. Vale, las máximas que te da. Vamos a poner HWinfo. Aquí. Tienes seguidor nuevo en TikTok. Madre mía, estoy ahí a tope. Me vas a ver ahí haciendo bailes. Vale, entonces tenemos esto aquí. Vamos a poner aquí un poquito más grande. Vale, ahora va fino. Mira, las máximas que ha pillado son 4950. Vale. El de Run Calculator no va del todo fino con los Ryzen 5000 de momento. Entonces, pero fijaros, el problema que tenemos, ¿vale? Es que mete voltajes altos. Y bueno, aunque son en reposo, pero te mete voltajes altos. Y eso también perjudica a la hora de que si en algún momento, cuando esté jugando, le mete uno de estos voltajes altos, ya sabéis lo que pasa cuando está jugando y de repente pasas de, por ejemplo, un voltaje de, ponte, 1,3 a 1,4 o 1,45. Sube la temperatura muy rápido. Y si la curva de ventilación la tienes puesta para que entre 45 y 50 grados incremente bastante, vas a ver lo típico de... Ha sido coordinación con el Prime. Pues... Me parto la polla, Gracias por ese Prime del Man 7786. Hostia, eso, si lo llego a hacer apuesta, os juro que no he visto el chat, Buenísimo, buenísimo. Vale, madre mía. Pero bueno, suena lo típico de que el ventilador coge y se pone de repente ahí al máximo. Y es lo que no queremos, ¿vale? Porque eso molesta. A mí personalmente me molesta. Creo que a cualquiera le molestaría. Vale, temperaturas máximas. Aquí hay que fijarse. Entonces, los ventiladores máximos se van a poner a 50%, no se van a poner a más. Y aquí lo tenemos. Máximo se van a poner, ¿vale? 61 grados. Entonces, mira, yo en mi PC, para tomar referencia, es el mismo procesador con el que estoy haciendo el streaming ahora mismo, con un 5900X, ¿vale? Entonces, fijaros en la puntuación, ¿vale? Tenemos, aquí se ve, 8396 puntos. Lleva un Note NH15, es decir, lo top de lo top que hay ahora mismo en refrigeraciones por aire, ¿vale? Aquí, 1.16. Le vamos a poner... ¡Ah, verdad! Empiezan las predicciones, chavales. A ver la predicción que ha hecho Javi. Muy bien, Javi. Pasará de los 9300 en Cinebench. Podéis hacer apuestas, Esto ya entra para los puntos del canal. ¡Ojo, Grande, Javi, te has acordado ahí. O sea, os habéis sobrado bastante con los puntos, ¿no? Me parece a mí. O sea, vamos a ver. ¿Cómo va a dar más de 9300? 8554. Ahora, temperatura máxima. Mira, no hemos llegado a los 60 grados. 58,9 y de consumo nos ha dado unos 120 vatios máximos. No ha sonado nada, ¿vale? Que es lo que tenemos. No ha sonado absolutamente nada. Pero si tú le quieres meter más caña, cosa que puedes hacer, 25, 6, 1,23, ¿vale? 4,6. A ver, calentarse se tiene que calentar más ahora. Pero tampoco debería ser una completa locura. Vale, no es estable 100%. Aquí nos lo pone. Vale, si te salta algo de esto es que no es estable. Pero no te crasea el ordenador. Le vamos a meter un poquito más. Esto es más que nada para saber cómo nos ha tocado el chip y tal. No se va a poner a hacer overclock. Y yo, Juan, también te lo digo. Pero nosotros somos unos enfermos y queremos saber cómo rinde esto. Bueno, no está mal. No es estable 100%, pero tampoco peta. Pero bueno, ya ha pasado más de la prueba. Vamos a llegar hasta 1.25. Y bueno, tampoco da con 1.25. Un poquito más. Hasta los 1.26. Ahora de velocidad lo he puesto para que suba al 50% cuando pasa de los 80 grados. Ahora estará más o menos al 40%, 30 y algo. No es 100% estable, casi se ha quedado ahí. Pero veis la diferencia, ¿vale? Entre 4,4 y 4,6. Que esto también se aplica a otras personas que tengan este modelo. Él en condiciones normales no va a llegar a este punto. Pero yo quiero estresar al máximo. Pero mira, 4,6... le cuesta, Nos ha dado ahora 8.931. Pero claro, mira, ¿veis? Ya no renta tanto porque... Bueno, ahora sí son 72 grados, que tampoco... Nos ha subido 34 vatios más y ha subido 72 grados. No renta nada, ¿vale? Y más con este chip. Por eso lo vamos a dejar en 4,4.
Gracias por ese Prime. Lo vamos a bajar a 1.18 para tener margen. ¿Vale? Entonces esta va a ser la velocidad oficial para todas las pruebas. 1.18, 4,4. Vamos a jugar al Rust primero. Al Rust porque es a lo que están jugando todos. Entonces, vamos a ver si va bien en el Rust, ¿no? A ver, también te digo, no tengo ni puñetera idea de jugar al Rust. Imagino que será tipo, pues yo que sé, un Ark, ¿no? Una cosa así. A ver, yo lo he probado antes y tampoco me parece un juego que esté espléndidamente optimizado. O sea, no es el Doom. Yo el Doom le tengo en lo más alto. De juegos optimizados, el Doom, el primero. O sea, que no es un Doom. Calbrotas solo only. ¿Quiero jugar? Ah, que estoy durmiendo, vale, yo sí. Entonces ahora vamos a ponerle lo que he hecho antes. Ponerle el Afterburner. Vale, ahora tenemos 89 fotogramas, 69, la gráfica es normal. Y vale, en gráficos he puesto todo al máximo. Entonces, como no juego, no sé qué cosas afectan mucho, porque hay juegos en los que afectan mucho y porque están muy optimizados o no están optimizados, pero yo lo he puesto todo al máximo. ¿Qué resoluciones? Me sobra un rato, ¿no? O sea, soy un puto motivado de la vida. Vamos a poner en 1440, que es a lo que juega, ¿eh? Tenemos la limitación de FPS en 100. Vamos a poner 240. De hecho, está en automático ahora. Por eso veis la temperatura de la CPU. Si cogemos y hacemos esto, si nos metemos en Ryzen Master y le vamos a poner la velocidad de la CPU en 4,4, es decir, le dejaré una velocidad fija para que no tenga altibajos. Aplicar. Quita todo de imagen effect. Se ve mejor. Me está vacilando. Tampoco noto mucha diferencia, ¿qué quieres que te diga? No sé si vosotros notáis diferencia. Tiene razón el suscriptor. Yo no noto una mierda, tío. Se ve igual. Pero mira, la CPU, ¿vale? Lo que quería ver, la CPU la acabo de poner. Y antes estaba en automático. Y en automático, pues claro, es lo que digo. Que un Ryzen en automático, o bueno, un Intel en automático, cualquier procesador en automático, no merece la pena. Porque te pone voltajes muy altos y al final lo que hace es calentarse más. Y este, mira, 50 grados aquí. Va a estar estable en 50 grados. Y la gráfica en torno a los 70, ¿vale? Entonces tampoco es muy calentarro. Ahora sí que oiréis algo. Ahora deberíais de oír ya algo. También puedes activar el VSync. Que por ejemplo, si a lo mejor veis franjas que se entrecortan, eso es por el VSync. Vale. ¿Se vuelve el juego o qué? Hostia, espérate. ¿Qué pasa? ¡Es un suscriptor! ¡Me parto la polla! Se nos ha ido el suscriptor. El suscriptor ha volado, pero total, el suscriptor ha dicho: ojo, me va a robar mi piedra, que le reviento. Me cojo una 3080. No lo rompas. ¿Por qué? ¿Esto para qué es? Bebe agua. Ah, vale. Tengo un buen nepe, chaval. Pero ¿cómo se bebe? ¿Cómo se bebe, tronco? Madre mía, tío. Te van a banear, ¿por qué? ¡Hostia, verdad! Espera, joder. Tío, este juego es una mierda, Ya no me gusta. No me gusta este juego. Pero es un pito virtual. ¿Te banean los pitos virtuales también? ¿O cómo es eso? ¿Qué pasa, Juanillo? Está aquí viéndonos, Está aquí viéndonos, jefeta, Estamos aquí con tu PC. Estamos aquí intentando reventar a todos. Yo no tengo la maestría que tenéis vosotros, pero quito la piedra y cojo una 3080 y les parto la cabeza a todos, El suscriptor ese me está vacilando. Ese es el suscriptor que ha pasado antes y va dando vueltas. O sea, tronco, ¿qué estás haciendo? Le robamos el caballo. Ay, no, mierda, que no. Te va a matar. Pues que venga. Yo le espero. ¿Habéis visto a alguien alguna vez lanzar una piedra de un caballo y matarle? O sea, llevo el caballo y cojo la piedra a la vez. Este juego es que me fascina. O sea, es que me fascina, Ojo. Que te meto, Que no me coges. Que no me coges. ¿Qué? Uy. Era evidente. Me iba a matar. Pero bueno, funciona. Espera, que a lo mejor. Vale, vamos a poner en 1440. Que es a lo que juega. Vale. Al máximo. Vamos a poner todo al máximo, ¿vale? Sé perfectamente que hay cosas que uno cuando juega no las pone. Pero si estamos estresando un ordenador, queremos ver hasta dónde llega poniendo todo al máximo, ¿no? Evidentemente. Habéis visto 50 fotogramas. O sea, tú, si te pones a jugar en 4K, no te pones a activar. Uy, el camión que me va. Me deja fino el camión, Ahora es un suscriptor y me mata. ¿Te imaginas? Mira, ¿ves? Los filtrados y tal, esto es, en 4K es una tontería activarlos. Entonces yo recomiendo que los desactives, ¿vale? ¿Por qué? Pues porque, mira, ya tienes unos 100 fotogramas. ¿Se nota en calidad? Pues no se nota en calidad. No se nota en calidad. Pero bueno, va bien. Va como debería de irte, ¿vale?
temperatura, ve, la gráfica se estabiliza bastante en los 70. Entre comillas, malo y bueno de esta gráfica es la curva de ventilación, que la curva de ventilación es bastante floja. Entonces podrían sonar más los ventiladores, pero no sonan más, y eso también aplica a que van muy flojitos. Entonces se pueden poner a más caña, que tampoco lleguen a ser ruidosos y aún así refrigerarla más. Lo que sí está bien es la parte de la CPU, ¿ves? Los 50-51 grados mientras juegas es la temperatura que va a tener cuando juegue el señor Juanillo. ¿Recomiendas Thunderbolt fijo o dejar el Ryzen de stock? Recomiendo el Thunderbolt, porque mira, 52 tenemos ahora, ¿vale? Aquí, me quedo aquí. Bueno, fíjate ahora, 53 grados, ¿vale? Más o menos. Los ventiladores del disipador se pueden subir todavía más. Lo que pasa que los tengo en el modo rata, que yo he llamado antes. Entonces, todo esto está a posta hecho de esta manera. Yo cuando le vaya a entregar el PC, le voy a subir más la curva, porque es que esto ya es demasiado. O sea, parte del procesador. Estamos ahora con Thunderbolt y frecuencia fija 4,4. En la parte de Ryzen Master, si yo cojo y le doy a reset y me vuelvo a meter, ahora ya están en 60 grados. 64, mira. Que tampoco es mala, ¿vale? Vuelvo a repetir. ¿Para qué quieren más frecuencia en la CPU? Si lo que quieres es jugar, lo que prioriza es la gráfica. Y ya esta CPU rinde lo suficiente, no necesitan más. Entonces mira, 67 grados, ¿vale? Sube bastante. No le va a llegar la RAM para el RAS. Morirá ahí con la RAM. Poniéndonos en el peor de los escenarios, 12 grados más que lo que teníamos antes, ¿vale? Entonces, renta coger y hacerle el Thunderbolt al procesador y dejarlo fijo. Y ya he mostrado antes que este modelo en concreto, a 4,4 y 1,18, nos daba menores temperaturas y más rendimiento en multinúcleo que de serie. Mira, ¿ves? Ya ha bajado 53. Entonces la parte del procesador ya la tenemos. Y además, si os habéis fijado, creo que consumimos unos 20 vatios menos, 25 vatios menos jugando. Vamos a hacer la parte de la gráfica ahora, ¿vale? Fijaros en la gráfica. Tenemos ahora de velocidad 1905 MHz en el núcleo, 320 vatios. La parte de la gráfica de velocidad de la memoria tenemos 9505 MHz. Yo me salgo. Entonces, está ahora el power limit al 100%. Y tú esto lo bajas y lo pones, por ejemplo, al 90%. Esto lo que va a hacer es que solamente llegamos al 90% de las capacidades de la gráfica. Pero claro, como lo hemos puesto que llegas al 90%, también te va a bajar el rendimiento. Pero sabemos que tenemos algo de margen. Vamos a coger y aquí en la parte del núcleo le vamos a coger y le vamos a meter 100 MHz más. Y vamos a poner aquí, por ejemplo, 500 MHz. ¿Vale? Le vamos a bajar el límite al 90%, pero le vamos a subir a la vez el núcleo 100 MHz y la memoria 500 MHz. ¿Con esto qué hacemos? Que ajustamos el consumo al máximo posible para esta frecuencia. De tal forma que aprovechamos al máximo el consumo y con eso lo que hacemos es que consume menos y el rendimiento debería de dar el mismo rendimiento. Y ahora a ver si va bien. Y si ya reducimos los 320 vatios y además hemos reducido el consumo también de la CPU, pues tenemos ya el ordenador optimizado al máximo y, joder, podemos jugar tranquilamente. El consumo ha bajado. Fijaros en el consumo, 285 vatios. Vale, ya estamos por debajo de 300. Y la temperatura, pues bueno, bajas algo. ¿Puedes ajustarlo más? Pues sí, puedes ajustarlo más. Modificas un pelín todo la escala de ventilación y le baja un huevo la temperatura. Claro, entonces son cosas que tú cuando te compras el PC, claro, lo puedes dejar de serie. Sí, pero haciéndole estas cosas le baja bastante. Va bien. O sea, como me diga yo, Juan, que esto se le calienta, llego a su casa y no lo cargamos, ¿eh? Yo diría que el 65% es el punto dulce de los ventiladores de esta gráfica. Ya estamos en 57 grados. Venga, a ver si conseguimos que la gráfica baje por debajo del procesador. Como objetivo del streaming estaría muy guapo, ¿eh? Pero veis que ahora, mira, la frecuencia de la GPU, claro, ahora ha bajado más, porque también le hemos limitado hasta el 75%. Ahora hemos limitado bastante más. Pero también el consumo ha bajado también bastante. 52-51. Pero fíjate que la velocidad va a 1680, 1700. O sea, ha bajado unos 200 MHz. ¿Se nota? En pruebas prácticas no se nota. Es como cuando hago las pruebas. Madre mía, madre mía, madre mía, madre mía. Oh. ¿Merece la pena hacerlo en mi gráfica? Depende de la gráfica. O sea, ¿merece la pena? Sí, merece la pena siempre hacerlo. Ahora, dependiendo de la gráfica que tengáis, estos valores que ves aquí, pues dependerán. En este modelo, por ejemplo, ahora es estable. No quiere decir que sea 100% estable. Es estable en este momento. Igual llevo 3 horas jugando y me peta. No lo sé. Eso no puedes saberlo aquí en un ratito que estemos jugando. En el que quiero llegar. De serie, no. Da igual la gráfica que tengas. No la dejes de serie. O sea, siempre ajustala pues a lo que sea más cómodo. Y además es el MSI Afterburner. O sea, que tú coges ahora y dices, vale, quiero guardarlo, perfil 1. Ya está. Tú lo puedes guardar en el perfil 1 y luego guardarlo cuando se inicie el PC si quieres. O solamente cuando te pongas a jugar.
Porque claro, en condiciones normales pues realmente te da igual. Si no estás utilizando la gráfica, que esto esté bajado, tampoco va a influir mucho. Pero cuando juegas sí, ¿vale? Entonces cuando juegas pues lo quiero así, pues guay. Y yo, Juan, no se compró una 3090. Me dijo que tenía de presupuesto para todo, o sea, también lo comentaré en el vídeo, unos 4000 euros. Y era para el PC y los monitores, y también le he recomendado una mesa como la que tengo yo, así tablón potente, patas estables, y era para todo. Entonces, claro, viendo eso, gasté unos 2300, que es lo que tenéis, se pone esa exclamación directo, que es el PC de suyo. Gasté unos 2300 en el PC, que ya con esto va perfectamente. O sea, el poner la 3090, que tengo ahí una 3090, podría haberle puesto una 3090. Lo único que hubiera hecho es aumentarle a lo mejor el precio del PC unos 800 euros, una cosa así, y ya pues nos hubiéramos ido a más de 3000. Y ya, joder, con esto ves que funciona perfectamente. Ya como última prueba, vamos a quitar el modo rata y vamos a poner los ventiladores al máximo. Ahora mismo, bueno, están a 500 y pico revoluciones, una cosa así. Y... vale. Full speed. Ahí empezar a sonar. Hostia, el del chipset no, ¿vale? El del chipset lo vamos a quitar. Que el del chipset sí que es una un poco tontería. Vale, ahí están sonando al máximo ahora. Hostia, cómo suena. También tienes que tener en cuenta que tenéis el micrófono encima. Está el micrófono está aquí, está justamente encima. Tenemos los de la CPU, que es este, el de CPU 1 y PAMP 1, que lo he conectado aquí, a una 1500 y pico. Y luego los otros, que son los Be Quiet, a unas 2100 más o menos, ¿vale? Que es lo que tenemos aquí. Da aire, ¿eh? Vale, a ver, vamos a ver aquí la temperatura máxima. Tenemos aquí 53, 60,8, 60,9, 61, 8400. Vale, vamos a ver, según HWINF, 65,5, mira, de máxima. Ha dado un gradillo menos, una cosa así, menos que antes. No hay mucha diferencia. Pero si le ponemos el perfil, el que había puesto antes, y reiniciamos temperaturas, y dejamos así un momentito para que baje y se ponga... Vale, 30, 30,2... Vale, 29, 30. Vale. A lo mejor un par de gradillos, 2, 3 grados. Pero ya, claro, a costa de poner la temperatura, o sea, el ruido del PC más alto. Por eso digo que llegas a un punto que no es proporcional, ¿vale? Pero queríamos probarlo al máximo. Para eso lo hemos probado. Entonces vamos ahora al tema juegos. Ahora está a 48 grados la gráfica, está en automático. Pero lo vamos a poner a la misma velocidad que teníamos antes. Pero en vez de poner en auto, vamos a poner al 65 como estaba antes. 64. Estamos de stock ahora, ¿eh? O sea, son de temperaturas de stock. Ahora sí que no he hecho el underball a la gráfica. 63. Debería de empezar a bajar un poquito la temperatura. Pero la CPU sí que, bueno, estamos en 42 grados. Sale frío el aire, o sea, no sale caliente por aquí, la verdad. Todo esto lo tengo al máximo. Esto está como estaba antes, ¿vale? Yo no he tocado nada. O sea que... Claro, ahora el hecho de que ponga los ventiladores al máximo hace que, por ejemplo, por la parte de detrás de la gráfica no esté tan caliente como estaba antes, porque se mueve mucho más el aire. Si ahora intentamos hacer lo que hemos hecho antes, ya esto es el modo del raterío máximo en cuanto a temperatura. Esto es en plan para obsesivo. O sea, si eres obsesivo, atento a esta parte. Le vamos a poner 70%, tampoco vamos a poner tanto. Y ya esto es la obsesión pura y dura. Por ver la temperatura ahí bajar. ¿Qué va frío? ¿Cómo va a ir? Pues si tengo los ventiladores al máximo. Menos el de la gráfica está al 65. Entonces, ¿recomendaría este modo? ¿Suena? Sí. Si tienes el ordenador debajo de la mesa, ¿podrías tenerlo? ¿Tanto como al 100%? No. Igual cogería y a lo mejor al 70%, vale. Si lo tienes debajo de la mesa y te da igual. Para tenerlo encima de la mesa, pues sí que lo subiría un poquito más que como yo he hecho las pruebas. Pero claro, así no lo dejaría, evidentemente. Pero si no, ¡hala! Me ha matado.